Nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, coj nej mus saib peb ua qos nyob rau sab teb chaws xeev Npaus Lis Kham Xais, yog sab puab rau sab ntug dej Nab Khoom, tim teb lawv tias Phu Ngu no na. Tim Phu Ngu, coj nej mus saib cov qos na, yam ntug tiag tiag na, qos ntug tshaj plaws li na. Coj nej mus saib, qos ib xyoos xwb na, peb dawj ntawm no qos ib xyoos xwb loj tiag tiag. Coj nej mus saib na yom. Yam qos loj mus no na, qos ib xyoos xwb. Cov qos loj mus no na, coj nej mus saib na yom, peb khawb cov qos no ntug tshaj plaws li na. Qos loj mus no na, niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na, peb ua teb nyob sab roob hmab no, yav qos no yog muab laij los ces ib yav no twb poob rau ntawm thaj tsam plaub lus ham tsib lus lawm na, ib yav loj no xwb. Ho yav kuv poj niam txiav ntawm no ces loj tshaj plaws na, yav no na. Nej puas tau pom qos luaj no? Loj tiag tiag na, nyob peb teb chaws sab roob nab no na yom, yav qos ces luaj mus no na, nqa li no rau nrad xwb, pos nrad poog xwb. Qos loj tshaj plaws li na, cov hauv no los ib yam nkaus. Nyom tom no los na, kub hnyiab lawm yog peb dawj tom no los na. Qhov chaw nyom yog nyob raws tej no. Nyob qhov no na yom, yav loj loj no, tsob loj loj no ces tsis paub hais li na. Thaj tsam poob li txiav tag xwb ces poob li thaj tsam 20 lus na, yog 30 lus lawm. Cov qos tsob loj loj thaij pom no xwb na, yeej poob thaj tsam 30 lus. Nws qhov chaw nyob coj nej mus saib ne yom, nyob rau suam av no na, nyob rau qhov no, nyob suam no na, dawj ntawm qhov no los, dawj tau tsob qos no tsis yog yooj yim na, ua duav mas nkhaus tas li. Duav ces nkhaus cees xwb thiaj li dawj laib los na. Ntau tiag tiag li na. Tam sim no wb kuj muab ntim tau tag lawm. Cov hnab ces txawb dawb vog li no. Npaum no xwb na yom, qhov no poob thaj tsam li ib laij tawm me me xwb. Yog poob thaj tsam li ntawm 100 tawm hnab na. Muab cov hnab dawb loj ntim no yom, txawb pawg lug li no na. Ntau npaum no. Coj nej mus saib yom. Yam qos loj loj no, yeej tsis tawg paj tsi na, yam qos loj tiag tiag na, yam qos no na. Yam no ces txiv neej yawg laus ces sab ncej puab ces tus twg cov sab ncej puab me ces twb yuav luag luaj, luaj kiag los yog na. Loj mus no na yom. Yam qos no na. Loj mus no na. Txiav pov pem los na, saib txiav pov los. Qhov ces thiaj txawj loj tiag tiag na. Cov qos no ces loj tiag tiag li. Peb ua teb chaws no ua teb qos ces peb tsis tau rau chiv dab tsi li lawm. Tsis tau rau chiv dab tsi li. Qos ces thiaj loj thiab thiaj txawj ntug tshaj plaws li na. Tseem tab tom txiav pem no. Txiav ces loj tshaj plaws na. Poob tej yam loj tsis loj li los xwb. Muab ntxeev ntawm no kom pom hlo. Saib na yom, ntug tiag tiag na tsob qos no. Tsob qos no ces thiaj txawj ntug na. Tsis tau pom ib zaug, leej twg tsis tau pom dua peb cog qos teb chaws no ntug mus no na. Tsob no ces thaj tsam li 20 lus na, tsob no los yog 30 lus ntawd na, yog muab coj los luj. Nyav xoom khua na. Ib yam ko los? Mam nyom tawv. Loj kawg thiab yav ko no. Lwj los. Peb siv nyom ces peb tau siv tus pas hlau no na, cov hlau txaij no. Peb rho qos ces peb siv li no na. Siv tus pas hlau txaij no. Coj nej mus saib yom, vib thi peb ua yog ua li no na. Qhov ua nkhib ntawd peb siv tus nqaj kab tsheb na yom, cov tsheb loj nqaj kab los coj los txiav, ces peb coj los coj li no. Txiav ua peb ceg peb coj los coj no na, siv cov pas no thiaj rho laib na. Tus pas no, tus pas hlau txaij no, siv li no na yom, peb siv li no na. Tus pas hlau txaij loj mus no, peb thiaj li rho laib tsob qos loj mus na. Tawv tiag tiag tsob qos ntawd.